Muy bien, hermanos, yo tengo un tema que quiero desarrollar. I have a topic that I want to develop today. Y el tema del mensaje es The theme of today's message is descuido espiritual. spiritual carelessness. Ese es el tema del mensaje. That is the theme of the message. Descuido espiritual. Spiritual carelessness. Les voy a invitar a estar de pies I invite you all to please stand. y vamos a abrir nuestras Biblias We're going to open our Bibles. en Primera de Reyes capítulo 11. 1 Kings chapter 11. Vamos a leer 5 versículos. We're going to read 5 verses. El versículo 1, el 2, el 4, el 5 y el 9. We're going to read verses 1, 2, 4, 5, and 9. La escritura dice así: en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Scripture reads as follows: in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pero el rey Salomón amó, además de la hija de Faraón, a muchas mujeres extranjeras, a las de Moab, a las de Amón, a las de Edom, a las de Sidón y a las Eteas. But King Solomon loved many foreign women, as well as the daughter of Pharaoh, women of the Moabites, the Ammonites, the Edomites, the Sidonians, and the Hittites. Gentes de las cuales Jehová había dicho a los hijos de Israel: no os llegaréis a ellas, ni ellas se llegarán a vosotros, porque ciertamente harán inclinar vuestros corazones tras sus dioses. A estas pues se juntó Salomón con amor. From the nations of whom the Lord has said to the children of Israel, you shall not intermarry with them, nor they with you. Surely they will turn away your hearts after their gods. Solomon clung to these in love. Y cuando Salomón era ya viejo, el versículo 4, y cuando Salomón era ya viejo, sus mujeres inclinaron su corazón tras dioses ajenos, y su corazón no era perfecto con Jehová su Dios, como el corazón de su padre David. Well, verse 4 says, for it was so when Solomon was old that his wives turned his heart after other gods, and his heart was not loyal to the Lord his God, as was the heart of his father David. Porque Salomón siguió a Astoret, diosa de los Sidonios, y a Milcom, ídolo abominable de los amonitas. For Solomon went after Ashtoreth, the goddess of the Sidonians, and after Milcom, the abomination of the Ammonites. Y el verso 9 dice: y se enojó Jehová contra Salomón, por cuanto su corazón se había apartado de Jehová, Dios de Israel, que se le había aparecido 2 veces. So the Lord became angry with Solomon, because his heart had turned from the Lord God of Israel, who had appeared to him twice. Añada el Señor bendición a su santa palabra. May the Lord add blessing to his holy word. Pueden sentarse, hermanos. You may be seated, brethren. Y sentados vamos a inclinar nuestros rostros para orar. Let us all bow our heads to pray. Señor, te damos gracias por tus bondades. Gracias por el bien que tú has hecho a nuestras almas. Gracias por la bella oportunidad que tú nos das a nosotros, tus hijos, reunirnos en este lugar para adorarte. Te adoramos, Señor, con gozo. Te adoramos con libertad de espíritu, porque tú eres Dios y no hay otro. Y yo te pido que tu Santo Espíritu que está en este lugar tome esta palabra y la siembre profundo en nuestros corazones. Que tu palabra en nosotros germine y produzca fruto abundante a 100 por 1. Yo te pido que tu palabra corra libremente y sea glorificada. Que no torne atrás vacía, sino que alcance el propósito para el cual tú la has enviado. Te pedimos esto a ti porque tú eres Dios y te damos gracias. Amén. Amén. Gloria al Señor. Bueno, hermanos, dijimos que el tema del mensaje es descuido espiritual. So we said, brethren, that the theme of the message today is spiritual carelessness. La palabra descuido significa falta de atención de una persona en lo que hace.
The word carelessness means the lack of attention to another person and what they're doing. Vamos a repetir eso. So let's repeat that. La palabra descuido significa falta de atención The word carelessness means the lack of attention de una persona en lo que hace. of a person and what they're doing. Ahora, el descuido espiritual So now spiritual carelessness, se presenta it presents itself cuando la persona no presta atención a lo que Dios dice en su palabra y descuida su vida espiritual. when they don't pay attention to what God says in His Word and they are careless with their spiritual life. Yo quiero repetir eso. So I want to repeat that. El descuido espiritual se presenta Spiritual carelessness presents itself cuando la persona no presta atención a lo que Dios dice en su palabra when the person doesn't pay attention to what God says in His Word y descuida su vida espiritual. and they are careless with their spiritual life. Hermano, eso fue precisamente lo que hizo Salomón. Brother, this is precisely what Solomon did. No prestó atención a lo que Dios había dicho en su palabra y descuidó su relación con Dios. He didn't pay attention to what God had said in His Word and he neglected God. ¿Qué había dicho Dios en su palabra? And so what did God say in His Lo Word? encontramos en Éxodo capítulo 34, verso 15. You find it in Exodus 34:15. Dios había dicho al pueblo de Israel: no harás alianza con los moradores de aquella tierra, porque fornicarán en pos de sus dioses y ofrecerán sacrificios a sus dioses y te invitarán y comerás de sus sacrificios. God has said, lest you make a covenant with the inhabitants of the land, and they play the harlot with their gods, and make sacrifice to their gods, and one of them invites you, and you eat of his sacrifice. Y también Dios había dicho en Deuteronomio 7:3: The Lord had also said in Deuteronomy 7:3, no emparentarás con ellas, o sea, con las naciones paganas. No darás tu hija a su hijo, ni tomarás a su hija para tu hijo. it says, nor shall you make marriages with them. You shall not give your daughter to their son, nor take their daughter for your son. Verso 4: porque desviará a tu hijo de en pos de mí y servirán a dioses ajenos. Verse 4 says, for they will turn your sons away from following me to serve other gods. Dios había hablado claro. God had spoken clearly. Estaba escrito en su palabra. It was written in his word. Pero Salomón no prestó atención a lo que Dios había dicho en su palabra. But Solomon didn't pay attention to what God had spoken in his word. Ni tuvo cuidado de su vida espiritual. And he had no care for his spiritual life. Hermanos, eso es lo que sucede Brethren, this is what happens cuando hay descuido espiritual. when you have this spiritual carelessness. Que la persona no presta atención a lo que Dios dice en su palabra The person pays no attention to what God has spoken in his word, y descuida su relación con Dios. and they are careless with their relationship with God. Yo le exhorto en este día And so I exhort you this a day prestar atención a lo que Dios dice a través de su palabra. to pay attention to what God is speaking in his word. Porque prestar atención Because to pay attention, es necesario para no caer en descuido espiritual. it is necessary so that you will not fall into the spiritual carelessness. Vamos a ver otro ejemplo bíblico. Let's look at another biblical example. Cuando el rey Saúl desobedeció a Dios, When King Saul disobeyed God, el profeta Samuel le habló acerca de la importancia de prestar atención a lo que Dios dice. the prophet Samuel spoke to him about the importance of paying attention to what God speaks. Vamos a leerlo, está en 1 Samuel 15:22. Let's read it in 1 Samuel 15:22. El profeta le dice al rey: se complace Jehová tanto en los holocaustos y víctimas como en que se obedezca a las palabras de Jehová. The prophet Samuel said, has the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Y luego le dice: ciertamente el obedecer es mejor que los sacrificios y el prestar atención es mejor que la grosura de los carneros. He said, behold, to obey is better than sacrifice, and to heed or to pay attention is better than the fat of rams. ¿Qué estamos diciendo? So what are we saying? Que es importantísimo It is very important este asunto de prestar atención a lo que Dios dice y obedecerle.
it's important to pay attention to the things that God says and to obey Him. El que presta atención a lo que Dios dice en su palabra. The person who pays attention to what God has said in His Word. El Salmo 1:3 dice que será como árbol plantado junto a corrientes de agua, que da su fruto a su tiempo y su hoja no cae, y todo lo que hace prosperará. It says in Psalm 1:3 that person is like a tree planted by the rivers of water that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. El que presta atención a lo que Dios dice en su palabra. The person who pays attention to what God speaks in His Word. Josué 1:8 dice que hará prosperar su camino y todo le saldrá bien. It says in Joshua 1:8 that they will make their way prosperous and everything they will have good success. Sí, amados hermanos, prestar atención es muy importante. Yes, loving brother, to pay attention is very, very important. El que presta atención a lo que Dios dice y lo hace. Whoever pays attention to what God says and they do it. Jesús dijo en Mateo 7:24. Jesus said in Matthew 7:24. Que tendrá su casa fundada sobre la roca. It said that they will build their house on the rock. En otras palabras, in other words, tendrá una base sólida de combate contra las fuerzas del mal. They'll have a solid foundation of combat against the forces of evil. Vendrá el enemigo como río. The enemy will rise up like a river. Golpeará contra su casa. He will come against the house. Y no caerá. And that house will not fall. Porque estará fundada sobre la roca. Because it has been built on the rock. Eso es para los que prestan atención a lo que Dios dice en su palabra y le obedecen. That's for those who pay attention to His Word and they obey it. Mira, hermano, cuando yo leo la historia de Salomón en la Biblia, when I read the story of Solomon in the Bible, me pregunto más de una vez, so I ask myself more than once, ¿dónde comienza el descuido de este hombre de Dios? Where does this carelessness start of this man of God? ¿Cómo es posible? How is it possible que Salomón, that Solomon, un hombre que hablaba con Dios, this man who spoke with God, a quien Dios le apareció 2 veces, and God appeared to him twice? ¿Cómo es posible? So how is it possible que terminara postrado delante de un ídolo muerto? that he would then end up prostrated before a pagan idol? A mí se me hace difícil concebir eso. So it's difficult for me to conceive all that. Mire, la Biblia registra que Dios le apareció a Salomón 2 veces. The Bible tells us that He appeared to Solomon twice. La primera vez fue en Gabaón, eso está en Primera de Reyes 3:5. The first time was in Gibeon. It's found in 1 Kings 3:5. Y cuando Dios se le aparece, le dice: pide lo que quieras que yo te dé. And when He first appears to him, He says, ask what you will and I shall give it to you. El verso 9 dice que Salomón pidió corazón entendido para juzgar al pueblo de Israel, y Dios le dio corazón entendido. It says in verse 9 that Solomon asked for an understanding heart in order to judge the people. And it says that God gave him this understanding heart. Pidió sabiduría y Dios le dio sabiduría. He asked for wisdom and God gave him the wisdom. La segunda vez que se le apareció fue cuando construyó el templo y lo dedicó a Jehová. The second time that He appeared to Solomon was when he constructed the temple and he dedicated to the Lord. Eso está en Primera de Reyes 9:2. That's found in 1 Kings 9:2. En esta ocasión, cuando Dios se le aparece, On this occasion, when God appears to him, el Señor hace pacto con él. the Lord enters into a covenant with Y le him. dice en el verso 4: si tú anduvieres delante de mí como anduvo David tu padre, en integridad de corazón, haciendo todas las cosas que yo te he mandado, yo afirmaré el trono de tu reino. He says to him in 1 Kings 9:4, now if you walk before me as your father David walked, in integrity of heart and in uprightness, to do according to all that I have commanded you, and if you keep my statutes and my judgments. Verso 5. Verse 5. Yo afirmaré el trono de tu reino. That I will affirm the throne of your kingdom. Eso es. Hermano, Dios es fiel. Brethren, God is faithful. Y Dios cumple lo que promete. And God fulfills that which He promises. Dios cumplió su palabra y le dio sabiduría y le dio riquezas a Salomón.
God fulfilled his promise and he gave Solomon wisdom and riches. Primera de Reyes 10:23 dice 1 Kings 10:23 says que el rey Salomón excedía a todos los reyes de la tierra en riquezas y en sabiduría. it says, so King Solomon surpassed all the kings of the earth in riches and in wisdom. Verso 24, toda la tierra procuraba ver la cara de Salomón para oír la sabiduría que Dios había puesto en su corazón. Verse 24 says, now all the earth sought the presence of Solomon to hear his wisdom, which God had put in his heart. Dios lo bendijo. God blessed him. Dios lo prosperó. God made him prosperous. Dios le dio riqueza. God gave him riches. Dios le dio sabiduría. God gave him wisdom. El Señor le dijo, pide lo que quieras. The Lord said, ask what you will. Y él pidió sabiduría. And he asked for Y wisdom. la Biblia dice en Santiago 1:5 que si alguno está falto de sabiduría, pídala a Dios y le será dada. The Bible says in James 1:5 that if anyone is lacking wisdom, you should ask God and he will give it to you. Así que nos preguntamos, And so we ask ourselves, ¿qué pasó con este hombre de Dios? what happened with this man of God? ¿Dónde comenzó el descuido en la vida de Salomón? Where did this carelessness start in the life of Solomon? ¿Acaso Salomón no sabía lo que dice Isaías 40:28? Did he not know what it said in Isaiah 40:28? ¿No sabía que el Dios eterno es Jehová, el cual creó los confines de la tierra? Did he not know that the everlasting God, the Lord, is the creator of the ends of the earth? ¿Acaso Salomón no sabía que nuestro Dios está en los cielos? Como dice el Salmo 115, verso 3. Did he not know that our God is in heaven, as it says in Psalm 115:3? Y que Él es el Dios creador de todas las cosas. He is the God creator of all things. Y que todo lo que quiso ha hecho. And that everything that he wanted, he did. ¿Acaso no sabía Salomón Did not Solomon know que los ídolos de las naciones paganas, that the idols of the pagan nations, dice el Salmo 115, verso 4, it says in Psalm 115:4, que claro que sí son de plata y son de oro, pero son obras de manos de hombres? yes, they are of silver and of gold, but they are the works of men's hands. Verso 5, tienen boca, mas no hablan, tienen ojos, mas no ven. Verse 5, they have a mouth, but they do not speak. They have eyes, yet they do not see. Verso 6, tienen orejas, mas no oyen, tienen narices, mas no huelen. Verse 6, they have ears, but they do not hear. They have noses, but they do not smell. Verso 7, tienen manos, mas no palpan, tienen pies, mas no andan. Verse 7, they have hands, but they do not handle. They have feet, but they do not walk. No hablan con su garganta. They do not mutter with their throats. Verso 8, Verse 8, ¿acaso no sabía Salomón did Solomon not know que los que hacen esos ídolos that those who make these idols, son semejantes a ellos? that they are similar to them? Y cualquiera que confía en ellos And whoever trusts in them, está muerto they're dead, espiritualmente, spiritually speaking, así como esos ídolos están muertos. just as those idols are dead. ¿Acaso no había oído Salomón Had not Solomon heard el proverbio que está en Proverbios 9:10? the Proverbs found in Proverbs 9:10? Donde la escritura dice que el temor de Jehová es el principio de la sabiduría y que el conocimiento del Santísimo es la inteligencia. Where it says that the fear of the Lord is the beginning of wisdom and the knowledge of the Holy One is understanding. Eso hay que repetirlo, hermano. We need to repeat that, La brother. Biblia dice The Bible en says, Proverbios 9:10, Proverbs 9:10, el temor de Jehová es el principio de la sabiduría the fear of the Lord is the beginning of wisdom, y el conocimiento del Santísimo es la inteligencia. and the knowledge of the Holy One is understanding. Nos preguntamos, ¿y qué le pasaba a Salomón? And so we ask, so what was happening with Solomon? ¿Dónde comenzó el descuido espiritual de este hombre? Where did the spiritual carelessness of this man begin? Mira, hermano, así como nos hacemos estas preguntas acerca de Salomón, Just as we ask ourselves these questions about Solomon, nos hacemos también las mismas preguntas we ask the same questions acerca de hombres y mujeres de Dios about men and women of God que se han apartado del Señor who have departed from the Lord en este tiempo en que nosotros vivimos. during these times that we live in. Y nos preguntamos, And so we ask ¿cómo es ourselves, que un hombre o una mujer de Dios que le sirvió a Dios por muchos años, how is it that a man of God or woman of God who served the Lord for so many years, después de haber sido iluminado,
after having been enlightened, después de haber gustado del don celestial, after having have tasted the heavenly gift, después de haber participado del Espíritu Santo, after having been partakers of the Holy Spirit, después de haber gustado de la buena palabra del Señor, after they had tasted the great word of y God, después de haber gustado de los poderes del siglo venidero, and after tasting the powers of the age to come, ¿cómo es posible que se aparten del Señor y vuelvan a esa vida de pecado? how is it that they can depart from the Lord and go back to a life of sin? Nos preguntamos, So we ask ourselves, ¿dónde es que comienza el descuido espiritual where is it that spiritual carelessness starts? de los hombres y de las mujeres de Dios? Of the men and women of God. Miren el caso de Salomón. So in the case of Solomon, El descuido espiritual comenzó the spiritual carelessness began cuando dejó de prestar atención al mandamiento del Señor. when he stopped paying attention to the commandment of the Lord. Cuando dejó de prestar atención a lo que Dios dice en su palabra. When he stopped paying attention to what God speaks in his word. Y comenzó a relacionarse con las mujeres que Dios le había dicho que no se relacionara. And he started to relate to the women which God had already said that they shouldn't relate to. Mira el proceso de la caída de Salomón. So the process of the fall of Solomon, No ocurrió de la noche a la mañana. this didn't just happen overnight. Hermanos, primero dejó de prestar atención a lo que Dios dice en su palabra. First, he stopped paying attention to what God speaks in his word. Luego comenzó a relacionarse con las personas que Dios no quería que se relacionaran. Then he started to relate to the people that God has said do not relate to. Y tercero, comenzó a amar a las mujeres que Dios no quería que amara. And then he started to love the women which God has said you should not love. Pues déjeme decirle Well, let me tell you, que de ese mismo modo in this very way, se desarrolla el descuido espiritual en la vida del cristiano. this is the same way that the spiritual carelessness is developed in the life of the believer. Primero dejamos de prestar atención a lo que Dios dice en su palabra. So first we stop paying attention to what God speaks in his word. Luego comenzamos a relacionarnos con lo que Dios no se relaciona. Then we start to relate to those things that God does not relate Y to. tercero, terminamos amando lo que Dios no ama. Thirdly, we start to love those things that God does not love. Debe decirle, todo cristiano necesita definirse. Let me tell you that every Christian needs to define themselves. Nosotros como Josué necesitamos definirnos. We, just like Joshua, we need to define O ourselves. le servimos a Dios, Or we serve o God, le servimos al yo, or we serve our ego, ourselves, o le servimos al mundo, or we serve the world, o le servimos al enemigo. or we serve the enemy. Josué le dijo al pueblo de Israel Joshua said to the people of Israel, en Josué 24:15, Joshua 24:15, escogeos hoy a quien sirváis, si a los dioses paganos o algún otro dios o a Jehová, pero yo y mi casa serviremos a Jehová. he said, you must choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or other gods that dwell in the land that you are. But as for me and my house, we will serve the Lord. Mira, hermanos, son muchos los cristianos que han perdido su relación con Dios There are many Christians who have lost their relationship with God por no estar definidos, because they have not defined themselves. y al mismo tiempo And at the same time, comienzan a relacionarse con personas que no le sirven al Señor they start to relate to people who do not serve the y Lord, personas que no respetan su nueva vida en el Señor. and those people who do not respect their new life in the Lord. Nosotros nos podemos relacionar con personas que no le sirven al Señor. Nosotros nos podemos relacionar con personas que no le sirven al Señor. We can relate to those people who do not serve the Lord, Pero si la persona no respeta mi nueva vida en el Señor, but if that person doesn't respect your life in the Lord, mire, el Señor me manda the Lord tells me a apartarme de esa persona. that I should separate myself from that person. Hermano, Salomón fue un hombre de Dios Brother Solomon was a man of God hasta que comenzó a relacionarse con mujeres que adoraban a dioses paganos. until he started to relate to these women who worship pagan gods. Y Dios, anticipando el riesgo, And God, in anticipation of this risk, ya había dicho a los hijos de Israel he had already said to the people of Israel que no
se llegaran a tales that mujeres, they should not draw near to these types of women. porque esas mujeres amaban a sus dioses paganos, Because these women loved their pagan gods. ofrecían sus hijos ante esos altares, They offered up their children in these altars. no querían saber nada de Jehová, They didn't want to know anything about the Lord. ni estaban interesadas en arrepentirse de sus pecados. They weren't interested in repenting of their sins. Y la Biblia dice, The Bible en says Primera de Reyes 11:2, in 1 Kings 11:2, que a esas mujeres to these women, se juntó Salomón con amor. surely King Solomon clung to them with love. Y el verso 4 dice que cuando Salomón era ya viejo, sus mujeres inclinaron su corazón tras dioses ajenos. Verse 4 says, for it was so when Solomon was old that his wives turned his heart after other gods. Y el gran hombre de Dios, a quien Dios le había aparecido 2 veces, And this great man of God, whom God had appeared to him twice, lo encontramos ahora en el verso 5, siguiendo a Astoret, diosa de los sidonios, y a Milcom, ídolo abominable de los amonitas. we see him now in verse 5. He went after Ashtoreth, the goddess of the Sidonians, and after Milcom, the abomination of the Ammonites. Y el verso 6 dice que hizo lo malo ante los ojos de Jehová y no siguió cumplidamente a Jehová. And it says in verse 6, and he did evil in the sight of the Lord, and did not fully follow the Lord as his father David did. Y el 9 dice que se enojó Jehová contra Salomón por cuanto su corazón se había apartado de Jehová, que se le había aparecido 2 veces. Verse 9 says, so the Lord became angry with Solomon because his heart had turned from the Lord God of Israel, who had appeared to him twice. Triste, amados hermanos. How sad, brethren. Así como Salomón, Just as Solomon, hay creyentes muertos espiritualmente, there are believers who are dead spiritually speaking porque dedican tiempo a cosas que desagradan a Dios. because they dedicate time to those things that are not pleasing to Debe God. decirle, por si usted no lo sabía, Let me tell you in case you didn't know, nada pasa desapercibido del Señor. nothing goes unnoticed before Él God. conoce nuestra entrada He knows our entering y in. Él conoce nuestra salida. He knows our exiting. Él conoce nuestro acostar He knows our laying y Él down. conoce nuestro levantar. He knows our rising Él up. conoce nuestras obras, He knows all our works, sean buenas o sean malas. whether they are good or whether they are bad. A Dios no hay quien lo engañe. Nobody can deceive Él God. no puede ser engañado. He cannot be deceived. Él no puede ser burlado. He cannot be mocked. Todo lo que el hombre sembrare, Everything that a man sows, eso también segará. that they will surely reap. Qué triste, amados hermanos, How sad, brethren, que hayan creyentes como Salomón muertos espiritualmente, that there are believers like Solomon who are dead spiritually speaking. porque dedican tiempo a cosas que desagradan a Dios. They dedicate their time to the things that are not pleasing to God. Aplauden a lo que Dios no aplaude. They give an applause to those things that God does not applaud to. Aprueban cosas que Dios no aprueba. They approve of things that God does not approve Y of. aman cosas que Dios no ama. And they love things that God does not love. Hermanos, para no caer en descuido espiritual, Brethren, in order not to fall into this spiritual carelessness, tenemos que prestar atención a lo que Dios dice en su palabra y hacerlo. we need to pay attention to what God speaks in His Word, and we need to do it. Darle importancia a lo que es importante para Dios. Give importance to the things that are important to God. Y darle prioridad a lo que tiene prioridad para Dios. And give priority to those things that have priority to God. Mire, en Hechos 1:6, Acts 1:6, y ahora el mensaje va a tomar otro giro. the message is now going to take a turn. En Hechos 1:6, Acts 1:6, los discípulos estaban interesados en algo the disciples were interested in something, que el Señor no quería responderle su pregunta. the Lord did not want to respond to their answer, to their question. Ellos le dijeron al Señor, Señor, ¿restaurarás el reino a Israel en este tiempo? They asked the Lord, Lord, will you at this time restore the kingdom to Israel? Haciendo preguntas acerca del reino milenial de nuestro Señor Jesucristo. Asking a question about the millennium kingdom of our Lord Jesus Christ. Mire, han pasado aproximadamente 2000 años y todavía eso no se ha cumplido. It's been 2,000 years and that still hasn't happened. Y el Señor sabe lo que está haciendo.
The Lord knows what He's doing. Él es infinitamente sabio. He is infinitely wise. Y Él sabe cómo responder a nuestros interrogantes. And He knows how to answer our Y questions. cuando ellos preguntaron, ¿restaurarás el reino a Israel en este tiempo? And when they ask, will you restore the kingdom to Israel at this time? El Señor le dice en el verso 7, no os toca saber los tiempos y las sazones que el Padre puso en su sola potestad. He says to them, it is not for you to know times or seasons which the Father has put in His own authority. Como queriendo decirle, eso no tiene prioridad en este momento. That has no priority at this time. Pero esto sí tiene prioridad. But this has priority. Verso 8, Verse 8. recibiréis poder. Yes. Recibiréis poder. You shall receive power. Cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo. When the Holy Spirit has come upon you. Y me seréis testigos en Jerusalén, en Judea, en Samaria y hasta lo último de la tierra. And you shall be witnesses to me in Jerusalem, Judea, Samaria, to the end of the earth. Eso tiene prioridad para Dios. That has priority for God. Y debe tener prioridad para cada creyente. And it should have priority for every believer. Usted debe saber You should know que el Señor quiere the Lord wants bautizarle con el Espíritu Santo. baptize you with the Holy Spirit. Usted debe saber You should know que el Señor quiere llenarle del Espíritu Santo. that the Lord wants to fill you with the Holy Spirit. ¿Sabía usted que mucho de nuestro descuido espiritual se debe a eso? Did you know that much of our spiritual carelessness has to do with this? A que necesitamos ser llenos del Espíritu Santo That we need to be filled with the Holy y Spirit recibir poder, and receive that power. poder sobre el enemigo, Power over the enemy. poder sobre la Power tentación, over temptation. poder sobre toda fuerza del mal Power over every evil force. y poder para hacer morir las obras de la carne en nuestras vidas. And the power to put to death the works of the flesh in our lives. Poder para darle prioridad a lo que Dios quiere que se le dé The prioridad. power to give priority to those things that God wants us to give priority to. Para darle importancia a lo que es importante para Dios. To give importance to those things that are important to God. Mire cómo les dice. Look at what He says. Eso no es importante saberlo ahora. That's not important for you to know Pero now. esto sí es importante. But this is important. Recibiréis poder You shall receive cuando haya power. venido sobre vosotros When el the Holy Espíritu Spirit has come upon Santo. you, Seréis testigos you shall be witnesses. en Hartford In Hartford y hasta lo último de la tierra. and to the end of the earth. Hallelujah. Yes, Mire lo que dice la Biblia. Lord. Look at what the Bible says. Que habiendo dicho esto, And after having said this, ascendió al cielo a la diestra del Padre. He ascended to heaven to the right hand of the Father. Hermano, ¿qué estamos diciendo? So, brethren, what are we Que saying? el bautismo en el Espíritu Santo tiene prioridad para Dios That baptism in the Holy Spirit has priority to God. y debe tener prioridad para nosotros. And it should be a priority for us. Pues antes de ascender al cielo, Before He ascended to heaven, mire lo que el Señor le dice a los discípulos look at what the Lord says to the disciples. en Hechos 1:4. Acts 1:4. Dice que el Señor les mandó que no se fueran de Jerusalén, sino que esperasen la promesa del Padre, la cual les dijo, oísteis de mí. It says the Lord said to them, He commanded them not to depart from Jerusalem, but to wait for the promise of the Father, which He said, you have heard from me. A ese bautismo de poder aquí le llama la promesa del Padre. This baptism of the Spirit, he refers to it here as the promise of the Father. Amén. Amen. Y mira lo que dice el verso 5. Look at what it says in verse 5. ¿Qué fue lo que ellos oyeron de él? Dice, porque Juan ciertamente bautizó con agua, mas vosotros seréis bautizados con el Espíritu Santo dentro de no muchos días. It says, for John truly baptized with water, but you shall be baptized with the Holy Spirit not many days from now. Seréis bautizados con el Espíritu Santo. You shall be baptized with the Holy Y Spirit. esa promesa del Padre, This promise of the Father, ese bautismo de poder, this baptism of power, lo recibieron los apóstoles el día de Pentecostés. was received by the apostles on the day of Pentecost.
Ahora Lucas 24:49 lo pone de esta manera. Luke 24:49 puts it in this way. Dice que el Señor antes de ascender al cielo It says that the Lord, before he ascended to heaven, le dijo a sus discípulos: he said to the disciples, He aquí yo enviaré la promesa de mi Padre sobre vosotros. behold, I send the promise of my Father upon you. Pero quedaos en la ciudad de Jerusalén hasta que seáis investidos de poder desde lo alto. But tarry in the city of Jerusalem until you have been endued with power from on high. El verso 50 dice que los sacó fuera hasta Betania y alzando sus manos los bendijo. In verse 50 it says that he led them out as far as Bethany, and he lifted up his hands and he blessed them. El 51 dice que aconteció que bendiciéndolos se separó de ellos y fue llevado arriba al cielo. Verse 51, now it came to pass while he blessed them that he was parted from them and carried up into Y heaven. después que el Señor se despidió de ellos, And after the Lord said his farewells to el them, verso 52 dice verse 52 says, que ellos después de haberle adorado volvieron a Jerusalén con gran gozo. it says that they had worshipped him and they returned to Jerusalem with great joy. Y estaban siempre en el templo alabando y bendiciendo a Dios. And they were continually in the temple praising and blessing God. Y Hechos 1:12 dice Acts 1:12 says, que volvieron a Jerusalén desde el monte que se llama del Olivar. it said they returned to Jerusalem from the mount called Olivet. Y entrados subieron al aposento alto, dice el verso 13, donde moraban Pedro, Jacobo, Juan, Andrés, Felipe, Tomás, Bartolomé, Mateo, Jacobo, hijo de Alfeo, Simón el celote y Judas, hermano de Jacobo. It says in verse 13, and then they entered, they went up into the upper room where they were staying, and there was Peter, James, John, and Andrew, Philip and Thomas, Bartholomew and Matthew, James the son of Alphaeus, and Simon the Zealot, and Judas the son of James. Verso 14, todos estos perseveraban unánimes en oración y ruego con las mujeres, María la madre de Jesús y con sus hermanos. Verse 14 says, these all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary the mother of Jesus and his brothers. ¿Qué hacían allí? What were they doing? Estaban esperando la promesa del Padre. They were waiting for the promise of the Father. Estaban esperando ser investidos de poder desde lo alto. They were waiting to be endued by power from on high. Y estaban en el aposento alto, And they were in that upper room alabando y bendiciendo a Dios. praising and blessing God. Unánimes en oración y en ruego. They were in one accord in prayer and in supplication. Y Hechos 2:1 dice Acts 2:1 que says cuando llegó el día de Pentecostés, that when the day of Pentecost had fully estaban come, todos unánimes juntos, they were all with one accord in one place, alabando y bendiciendo a Dios, praising and blessing God, orando y rogando al Padre, praying and crying out to the Father enviar ese bautismo de poder. that he would send forth that baptism of Y power. el verso 2 dice Verse 2 que says de repente vino del cielo un estruendo como un viento recio que soplaba, el cual llenó toda la casa donde estaban sentados. that suddenly there came a sound from heaven as of a rushing wind, and it filled the whole house where they were sitting. Y se les aparecieron lenguas repartidas como de fuego, asentándose sobre cada uno de ellos. And then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them. Y este es el texto que más me gusta, el 4. This is the verse that I really like in verse 4. Y fueron llenos del Espíritu Santo. And they were filled with the Holy Spirit. Fueron llenos del Espíritu Santo. They were filled with the Holy Y Spirit. comenzaron a hablar en otras lenguas según el Espíritu les daba que hablasen. And they began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. ¿Sabía usted, hermano, Did you know, brethren? que este bautismo de poder es para todos nosotros? This baptism of power is for all of us. Mira, hay un texto que no está en mis apuntes There's a verse that is not in my y lo notes. vamos a proyectar aquí primero en español We're going to project it in y Spanish luego en inglés. and in English. Esto es para todos nosotros. This is for all of us. Mira lo que dice Hechos 2:38. Acts 2:38. Mira lo que dice este texto. Look at what it says. Qué preciosa es la palabra del Señor. Precious is the word of the Lord. Hechos 2:38. Acts 2:38.
Mire, hay que prestar atención a lo que Dios dice en su palabra. We need to pay attention to what God is saying in His Si Word. usted no se quiere descuidar espiritualmente, If you don't want to become careless spiritually, preste atención pay y attention. obedezca la palabra del Señor. Obey the Word of Si God. todavía usted no se ha arrepentido, If you still haven't repented, arrepiéntase en este día. repent today. Acepte a Cristo como su Accept Salvador. Christ as your Savior. Si usted estuvo en el camino del Señor y se apartó, If you were in the way of the Lord and you went astray, reconcíliese en este día con el Señor. be reconciled today with the Lord. Si usted está viviendo una vida de descuido espiritual, If you're living a life in spiritual carelessness, reconcíliese con el Señor be reconciled with the y Lord. renueve sus votos con el And Señor. renew your vows with the Lord. Pedro les dijo, Peter said, arrepentíos y bautícese cada uno de vosotros en el nombre de Jesucristo para perdón de los pecados y recibiréis el don del Espíritu Santo. Peter said to them, repent and let every one of you be baptized in the name of the Lord Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Este don del Espíritu Santo This gift of the Holy Spirit, es para todos los creyentes. it's for all the believers. Es un bautismo de poder. It's a baptism of power. El bautismo en el Espíritu Santo Baptism of the Holy Spirit. es la promesa del Padre. This is the promise of the Y mira lo Father. que dice el verso 39. Look at what it says in verse 39. Vamos a leerlo en español. Let's read it in Spanish. Entonces Pedro, Pedro dice, porque para vosotros es la promesa y para vuestros hijos y para todos los que están lejos, para cuantos el Señor nuestro Dios llamar. So Peter goes on to say, for the promise is to you and to your children and to all who are far off, as many as the Lord our God will call. Yo no sé si en el tiempo que usted lleva sirviéndole al Señor, I don't know if during the time that you have serving the Lord, usted con perseverancia you with perseverance, ha pedido el bautismo en el Espíritu Santo. you asked for the baptism of the Holy Spirit. Si usted nunca lo ha hecho, If you've never done that, comience hoy. you should start today. Praise His holy name. My God, hallelujah. Que este día marque la diferencia That this day will mark a y difference. que a partir de hoy, That after today, todos los días, every day, usted saque tiempo you will take out some para time pedirle al Señor, to ask the Lord, Señor, lléname Lord, fill me del Espíritu Santo. of the Holy Spirit. Dele fuerte el aplauso al Rey, Rey de Reyes y Señor de Señores. Mire, hermano, que usted pueda decir todos los días en oración, Señor, estoy cansado de vivir una vida promedio en el Señor. That you would say every day, Lord, I'm just tired of living this average Christian life. Señor, estoy cansado de vivir una vida mediocre en el Señor. Lord, I'm tired of living this mediocre Christian life. Señor, estoy cansado o cansada de estar reincidiendo y cayendo y cometiendo los mismos pecados. Lord, I'm tired of backsliding and continuing to do the same sins over and over again. ¿Sabía usted que ese era el problema de Pedro? Did you know that this was Peter's problem? Pedro negó al Señor 3 veces Peter denied the Lord 3 times antes de ser lleno del Espíritu Santo. before he was filled with the Holy Pero Spirit. cuando fue lleno del Espíritu Santo, Oh, but when he was filled with that Holy Spirit, predicó un sermón y se convirtieron 3,000 personas. he preached that sermon and 3,000 people converted to the Lord. Predicó otro y se convirtieron 5,000. He preached another one and 5,000 people converted to the Lord. Llegó al templo y levantó al cojo que estaba allí. He arrived to the temple and he raised up the man who was lame. Y le dijo, no tengo plata ni oro, And he says, I don't have any silver, I don't have any pero lo gold. que tengo te doy. Oh, but what I have I give to you. Aleluya. Hallelujah. En el nombre de Jesús de Nazaret, levántate y anda. In the name of Jesus of Nazareth, stand up and walk. Y Pedro caminaba por las And calles Peter will walk down those y streets, con su sombra levantaba a los enfermos. and with his very shadow, the sick would rise up. ¿Era eso solo para Pedro? Was that only for Peter? No, amados hermanos. No, loving brethren. Eso es para todos nosotros. That's for all of us. Eso es para nuestros hijos. It's for
Señor nuestro Dios llama. For those who the Lord has called. Así que hoy usted empiece. That you should start today. Proponga en su corazón Purpose in your heart. apartarse de todo lo que no es de agrado a Dios. Separate yourself from all those things that are not pleasing to God. Proponga en su corazón Purpose in your heart. dejar de comprometer sus principios Stop compromising your principles y comience and start a pedirle al Señor, to ask the Señor, Lord, lléname fill me, Lord. del Espíritu Santo. Fill me with the Holy Spirit. Quiero vivir la vida I want to live this life que tú demandas de mí. that you are demanding from me. My God. Todos los días usted debe pedir Every day you should be asking esa llenura del Espíritu Santo. of this infilling of the Holy Mira lo que Spirit. Jesús dijo en Lucas 11:13. Look at what Jesus said in Luke 11:13. Vamos a leerlo. Let's read it. El Señor dijo esto: The Lord said this. si ustedes, siendo malos, saben dar buenas dádivas a sus hijos, cuánto más nuestro Padre Celestial dará el Espíritu Santo a los que se lo pidan. Hallelujah. If you then being evil know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Praise His holy name. Hallelujah. Bendito sea Dios. Pídalo, hermano, como Salomón pidió sabiduría. Ask it, brother, like Solomon asked for wisdom. Usted pida al Espíritu Santo todos los días. Ask for the Holy Spirit every day. Efesios 5:18 dice Ephesians 5:18. así: It says like que no this. debemos embriagarnos con vino, en lo cual hay disolución. Antes bien, llénate del Espíritu Santo. Not be drunk with wine, which is dissipation, but be filled with the Spirit. Y puede que usted me diga, pastor, yo no me embriago, I'm gonna say, Pastor, I don't get drunk. pero yo me doy el traguito social. But I take that little social drink. Pues déjeme decirle lo que yo aprendí. Let me tell you what I learned. Yo aprendí I learned que el 25% 25% de todas las personas que se dan el trago social, of those people who take that little social drink, el 25% terminan siendo alcohólicos. 25% of them end up becoming alcoholics. Ahora, imagínese usted So now you should que imagine en una congregación tengamos 100 personas that in the congregation we have 100 people, y que nosotros le digamos a todos los hermanos, usted puede darse el trago social, and then we tell everybody, go ahead, take that social drink. y que 25 personas de 100 terminan siendo alcohólicas. And that 25 of those people would end up becoming Dar alcoholics esa aprobación. because we gave that approval. No, amados hermanos. No, loving brethren. No, No. no os embriaguéis con vino, Don't become drunk with en wine, lo cual hay disolución. in which is dissipation. Antes bien, sed llenos del Espíritu Santo. But be filled with the Spirit. Sabiendo usted You should know todo lo que las bebidas embriagantes, todo el daño, toda la destrucción que ha causado la humanidad. all the destruction that alcoholic beverages have caused humanity. ¿Cómo usted va a aprobar lo que Dios desaprueba? How are you going to approve of those things that God ¿Cómo disapproves usted va a of? amar lo que Dios no ama, lo que Dios aborrece? How are you going to love those things that God doesn't love, that He abhors? No, amados hermanos. No, loving brethren. Tenemos que ser llenos del Espíritu Santo. We all need to be filled with the Holy Spirit. Y después que Dios nos llene del Espíritu Santo, And after the Lord fills us with the Holy Spirit, tenemos que mantenernos llenos del Espíritu Santo. we need to remain filled with the Spirit. Y esa es la responsabilidad de cada creyente. And that's the responsibility of every believer. Mantenerse lleno. Maintain yourself filled. Mire, yo tengo aquí un celular I have a cell phone here, y usted tiene uno también. and you all have one too. Para usted mantenerlo cargado, In order for you to keep it charged, usted tiene que enchuflarlo, ¿verdad que sí? you need to plug it in, right? Es de mucha bendición. It's of much blessing. Pero si no tiene carga, But if it's not charged, para nada sirve. then it's no good. Y hay creyentes sin carga. There are some believers who haven't been charged. Pero Hallelujah. doy gloria a Dios. But I give glory to God. Que a cada creyente But because to every believer, el Señor le ha dado un charger. God has given you your charger. A cada creyente el Señor le ha dado un enchufle. Every believer, God has given them
a switch para que se conecten so that you guys can get en connected oración in prayer y se llenen and you are filled del Espíritu Santo. of the Holy Spirit. Mire, yo no voy a probar lo que estoy diciendo con la Biblia. I'm going to prove to you what I'm saying with the Bible. En Hechos 2:4 In Acts 2:4, dice que todos fueron llenos del Espíritu Santo. it says that they were all filled with the Holy Ahora Spirit. en Hechos 4:24 Now in Acts 4:24, dice que alzaron unánimes la voz a Dios y oraron. it says that they raised their voice to God with one accord and they prayed. Y el verso 31 dice Verse 31 says, que cuando hubieron orado, el lugar en que estaban congregados tembló y todos fueron llenos del Espíritu Santo. it says in verse 31 that when they had prayed, the place where they were assembled together was shaken and they were all filled with the Holy Spirit. Se repitió la llenura. That filling was repeated Para que no haya descuido espiritual, so that there is no spiritual carelessness. tenemos que prestar atención a lo que Dios dice en su palabra. We need to pay attention to what God is saying in His Word. Nos dice que tenemos que orar He tells us that we need to pray y pedir en oración and ask in prayer del Espíritu Santo for the Holy Spirit para ser llenos de su Espíritu. so that we can be filled with His Y Spirit. en esto déjeme decirle, no podemos dormirnos, hermanos. And in this we cannot fall asleep, brethren. No podemos descuidarnos, We cannot become careless. sino que como las 5 vírgenes prudentes de la parábola de las 10 vírgenes, But as the 5 wise virgins in the parable of the virgins, the 10 virgins, tenemos que tomar aceite. we need to take forth our oil, Aceite para nuestras lámparas the oil for our lamps, y aceite en nuestras vasijas. and a reserve oil. Usted sabe que el aceite es símbolo del Espíritu Santo. You know that the oil is a symbol of the Holy Y Spirit. todo creyente necesita suficiente aceite Every believer needs enough oil en sus lámparas y en sus vasijas in their lamps and in that reserve para estar preparados in order to be prepared para dar testimonio de Jesucristo, to bear witness of Jesus Christ para toda buena obra for every good work y para la venida de nuestro Señor Jesucristo. and for the coming of our Lord Jesus Christ. Mis queridos hermanos, My loving brethren, a partir de hoy, after today, no más descuido espiritual. no more spiritual carelessness. Procuremos agradar al Señor en todo lo que nosotros hacemos, Let us seek to please God in all the things that we do, prestando atención a lo que Él dice en su palabra, paying attention to what He says in His Word, llenándonos del Espíritu Santo, being filled with the Holy Spirit, aplaudiendo lo que Dios aplaude, applaud those things that God applauds, aprobando lo que Dios aprueba approving those things that God approves, y amando lo que Dios ama. and loving those things that God loves. Que Dios le bendiga. God bless you.